Guilherme Oliveira nunca había visto un solo rayo de luz en sus 42 años de vida. Nacido con una condición rara que afectaba sus nervios ópticos, construyó desde cero uno de los mayores conglomerados de tecnología de Brasil. En el cuarto piso de su torre empresarial en Sao Paulo, dirigía negocios que movían miles de millones de reales, guiándose únicamente por su agudo oído y memoria fotográfica. Durante años se había aislado en la cima de su torre empresarial, controlando cada aspecto de su vida a través de rutinas precisas y tecnología asistiva. Sus empleados lo admiraban por la capacidad de ver oportunidades de negocio que otros perdían, pero él mismo sentía un vacío creciente. El éxito financiero no llenaba una soledad que ni siquiera reconocía por completo. Aquel jueves de septiembre, algo inexplicable lo impulsó a salir de la oficina. Despidió al chofer y decidió caminar por las calles concurridas. Guilherme dominaba los números, las estrategias y las negociaciones más complejas, pero las aceras irregulares y el tráfico caótico de Sao Paulo eran territorio desconocido. Tras 20 minutos caminando, se dio cuenta de que estaba perdido. El mapa mental que había estudiado se deshizo entre bocinas, vendedores ambulantes y obras del ayuntamiento. Intentó orientarse, pero terminó pisando la calle sin darse cuenta. El ruido ensordecedor de un autobús lo paralizó completamente en medio del asfalto. Fue entonces cuando sintió una pequeña mano deslizarse en la suya con naturalidad. Sin una palabra, la presencia diminuta lo guió. 3 pasos a la izquierda, 5 hacia adelante, hasta llegar a una plaza cercana. La mano misteriosa lo condujo hasta un banco y delicadamente le indicó que se sentara. «Gracias», dijo Guilherme, todavía temblando. «Me salvaste. ¿Quién eres tú?» Silencio. Solo el sonido de una mochila abriéndose y objetos siendo manipulados. Entonces escuchó el chasquido característico de un fósforo al encenderse. Algo extraordinario sucedió. Donde siempre hubo solo oscuridad absoluta, una perturbación sutil surgió en su conciencia visual. No era visión propiamente dicha, sino una presencia luminosa que sus nervios ópticos registraban por primera vez. Guilherme parpadeó, genuinamente sorprendido, y levantó la mano hacia aquella sensación desconocida. Sus dedos encontraron una vela sostenida por manos pequeñas y un rostro infantil mojado de lágrimas. Exploró delicadamente las facciones de la niña. Una niña de aproximadamente 8 años, cabellos enmarañados, mejillas demasiado delgadas para una niña bien alimentada. Cuando le preguntó su nombre, ella llevó su mano a la propia garganta e intentó hablar, pero solo salieron vibraciones mudas. La niña no podía hablar, pero había algo más profundo en su comunicación. Tomó la mano de Guilherme y dibujó símbolos en su palma. Un sol con rayos. Tras varios intentos, él comprendió que su nombre estaba relacionado con la luz, con la esperanza. Vitória, dedujo finalmente, cuando ella aplaudió confirmándolo. Descubrió que la niña vivía en las calles desde que su cuidadora había fallecido. Guilherme la llevó a comer en una cafetería cercana, donde la propietaria reveló conocer a Vitória desde hacía años. La niña aparecía regularmente, siempre ayudando en pequeñas tareas, pero nunca pedía nada. Mientras esperaba que Vitória comiera con voracidad, Guilherme reflexionaba sobre las ironías de la vida. Él, con todos los recursos del mundo, había vivido una existencia limitada por la oscuridad física y emocional. Ella, sin nada más que su valentía silenciosa, navegaba por las calles con una sabiduría que él jamás había desarrollado. La propietaria contó cómo Vitória con frecuencia consolaba a otros niños de la calle,
siempre llevando pequeñas velas para compartir luz en los momentos más oscuros. Durante aquella tarde improbable, Guilherme experimentó nuevamente la extraña sensación luminosa cuando Vittoria encendió otra vela. La intensidad había aumentado. Por primera vez, en 4 décadas, consideró seriamente la posibilidad de que algo estaba cambiando en su visión. En los días siguientes, consultó a los mejores oftalmólogos del país. El doctor Silva, su médico durante 20 años, fue escéptico. La condición de Guilherme era congénita y degenerativa, lo que hacía que cualquier recuperación fuera teóricamente imposible. Pero la doctora Helena Costa, una neurooftalmóloga reconocida, se mostró intrigada por los exámenes. Había actividad neural mínima, pero detectable, donde antes no existía ninguna. Guilherme regresó a la plaza el viernes siguiente, tal como había prometido a Vittoria. La niña lo esperaba, limpia y con ropa nueva del albergue municipal. Ella trajo una vela más grande, y cuando la encendió, la sensación luminosa de Guilherme se intensificó aún más. Era como si sus nervios ópticos estuvieran despertando gradualmente de un sueño de décadas. Impulsivamente, Guilherme invitó a Vittoria a vivir con él. La niña, a través de sus dibujos en la palma de la mano, aceptó de inmediato. Los trámites legales fueron acelerados por los abogados de Guilherme y, en 2 semanas, ella se mudó a su apartamento. La convivencia transformó a ambos. Vittoria asistía a una escuela especializada y hacía terapia fonoaudiológica, emitiendo sus primeros sonidos tras años de silencio. Guilherme, por su parte, se sometía a tratamientos experimentales con la doctora Helena, que documentaba progresos que desafiaban toda la literatura médica conocida. Meses después, el equipo de investigadores de Guilherme localizó a Ana Nascimento, madre biológica de Vittoria, trabajando en Belo Horizonte. La joven de 24 años había dejado a su hija al cuidado del padre cuando se separaron, manteniendo contacto regular. Todo cambió cuando el padre de Vittoria murió repentinamente en un accidente laboral. La niña, asustada ante la perspectiva de ir a un hogar adoptivo, huyó antes de que Ana pudiera recogerla. Desde entonces no había rastro de ella. Ana había pasado años buscando desesperadamente a su hija. Trabajaba en 3 empleos diferentes, usando cada real extra para contratar detectives privados y viajar a São Paulo cada vez que tenía una pista. Durante las noches solitarias, dibujaba obsesivamente las mismas velas que Vittoria creaba, sin saber que compartían esa extraña conexión. Cuando los investigadores de Guilherme la encontraron, estaba a punto de viajar nuevamente a São Paulo, decidida a buscar a Vittoria en los albergues de la capital. El reencuentro fue emocionante. Ana lloró al abrazar a Vittoria, que pronunció por primera vez en años la palabra mamá. Guilherme propuso que Ana se mudara a São Paulo, ofreciéndole un puesto en la fundación que había creado para niños en situación de calle. Vittoria sería criada por ambos en una familia no convencional, pero genuinamente amorosa. Un año después del encuentro inicial, en el aniversario de aquel día transformador, los 3 regresaron a la misma plaza. Vittoria, ahora hablando frases completas, insistió en que algo especial ocurriría. Trajo una vela blanca y la encendió exactamente al mediodía. En ese momento, la visión de Guilherme se completó milagrosamente. La neblina que caracterizaba su percepción visual se disipó, revelando el mundo en detalles nítidos. Por primera vez vio el rostro radiante de Vittoria, los ojos emocionados de Ana, los colores vibrantes de la ciudad que había construido sin jamás contemplarla. Los médicos no lograron explicar científicamente el fenómeno. La doctora Helena concluyó que factores emocionales y psicológicos habían catalizado una reorganización neural sin precedentes.
El caso de Guilherme se convirtió en objeto de estudio en universidades internacionales. Vittoria, con su sabiduría infantil, siempre supo que esto sucedería. Explicó que había personas perdidas en la oscuridad esperando su luz y que su misión era ayudarlas a encontrar el camino. La fundación creada por Guilherme se expandió por Brasil, ofreciendo refugio, educación y esperanza a miles de niños. Años más tarde, la familia permanecía unida por aquel vínculo inexplicable que trascendía explicaciones convencionales. Guilherme aprendió que la verdadera visión no residía en los ojos, sino en la capacidad de ver las conexiones invisibles que unen a todas las personas. Ana descubrió que el amor materno puede superar cualquier distancia o circunstancia. Vittoria les enseñó a ambos que pequeños gestos de bondad pueden generar transformaciones extraordinarias. Su historia demuestra que los encuentros más significativos rara vez son casuales. Cuando abrimos nuestros corazones para ayudar a alguien necesitado, con frecuencia descubrimos que somos nosotros quienes más nos beneficiamos de esa conexión. La luz que ofrecemos a los demás regresa multiplicada, iluminando rincones de nuestra propia vida que ni siquiera sabíamos que estaban oscuros. Vittoria continúa encendiendo velas, no solo las de cera, sino las llamas de esperanza en los corazones de aquellos que cruzan su camino. Guilherme y Ana se casaron 2 años después del reencuentro, oficializando una unión que había nacido del amor compartido por Vittoria y se había transformado en algo profundo y verdadero entre ellos. Su familia enseña que el verdadero milagro no está en la cura física, sino en la capacidad humana de transformar dolor en propósito, soledad en familia y oscuridad en luz compartida. Si esta historia tocó tu corazón, considera suscribirte a nuestro canal y dejar un like. Compártela con alguien que necesite un poco más de luz en su vida hoy.